Wä ni ba guic, ɛ kɔn te America mɛ kɛn Australia ti kɔn i̱ ci luny, Australia ci ɔ cɛ ba kɛ yɛ. Ɔ cɛ ba kɛ yɛ Australia cɛ la ni cäŋ däär. Bia guic mɔ cɛ ŋä kɛ thumb kä mɔ cɛ ŋä kɛ star. Rɛw dɛ min dɛ diɛn nɛy ti kɔn in te kä South Sudan cikɛ niɛn ba jiɛ kɛ ni run. But nɛnɛ ti particular wɛ kä ji̱ South Sudan kä nɛy ti kɔn te rɛy cieŋ. Kä go̱rɛ wä banɛ jɛ cuɔp kɔn nɛy ti kɔn ta̱nɛ raar. Kä go̱rɛ wä nɛnɛ banɛ participate in banɛ jɛ, banɛ kɛ luäpä kɔn nɛy ti kɔn ta̱nɛ raar kɛ jɛn message mɛ, mɛ bä larɛ. Message mɛ bä larɛ, ɛ mɛ go̱rɛ wä banɛ pass kam ni kɔn kɔn diaal. Kä mɛ go̱rɛ wä banɛ läthin kɛ jɛ rɛy nin da̱rä wä ti. Go̱rɛ wä banɛ läthin ɛ bum kɛ jɛ rɛy nin da̱rä wä ti, ti bi ben ti. Ɛn wä nɛnɛ, ja̱a̱ŋ, ca nyinkiɛn ca kɛ dhaman wä kɛn, ca kɛ lɛl ɛ kɛn wä nɛnɛ ba nuɔrɛ ba kɛ damage, ba di̱t nuɔrɛ ba kɛ damage, ba kɛ naŋ kä kɔɔt, ca kɛ humiliate already, ci thuɔɔk canɛ humiliation canɛ jɛ nɛn. Ci wä dɔ̱ŋ wä ba kɛ gum kɛ wä nuɔr, cɛ humiliation cɛ la nhɔkɛ, la nhɔkɛ ni wä di̱t na̱a̱n ni jɛ, jɛn ŋa̱ckɛ ja̱a̱ŋ nɔnɔ, kɛn nuɔr mɛ cɛ humiliation ku nhɔk, cɛ ku thuɔɔk nuɔr. Nuɔr mɛ cɛ humiliation mani ciek nuɔrɛ. Mëë la te na kä Sudan mëëdan. Dak ma nuɔr ti kɔn di jɛ, lakɛ nɛ biey ni jalabnä. Dak ma nuɔrɛ di di jɛ lakɛ biey ni jalabnä dakɛ. Dak ma nuɔr di di jɛ la dhɔr jalabä dakɛ. Ŋuanɛ ɣöö ciek nuɔr dak wä la dɛ kɔaŋ lo̱k humiliation. Dee lɛ ŋuan lar kɛ kɔaŋ kä jɛ. Kä ɣöö dee lat ɛ kɔaŋ dee kɔaŋ ɛ kɔaŋ kä ɣöö dee lat i̱ dee mu humiliate lakɛ biey nä. Ci nuɔr ci humiliation cɛ nhɔk. Humiliation ca nhɔk. Kä ma kuɔc ji̱ mëë la lät na kä ma kuɔc ji̱ kä Sudan, thilɛ nuɔr di bä ji̱ lät kä ma kuɔc ji̱ bä kurɛ biey nä nath. Cäŋ nɛ Jubɛ mi te na kä Jubɛ, thilɛ nuɔr mi nhɔk humiliation, ma dee wä kuɔr nä biey nä nath. Mi ci nuɔr mi cɛ nhɔk humiliation, cɛ nhɔk wä ba humiliated tɛdi, that's mean nuɔr cɛ dan, mi ca lar bor ni cikɛ duɔl duɔl adiɛn ɛ pay lar kɛn, ni ti kɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ wuri cɔal ɛ Makuei Lueth. Ku Makuei Lueth ŋa̱c kɛ nuɔr a kɛnɛ gɔaa. Kɛnɛ nuɔr mi cɛ humiliation mi cɛ nhɔk, cɛ nhɔk banɛ ciɛ mi muɛn di cɛ humiliate kɔ runi diaal ti ŋuɛ, nuɔr cɛ thuɔk. Jɛn ni kual duth ni bulɛ kɛn mi duth kɛ mbor. Mbor diaal mi tɛn nhɔk jɛ mi duth kɛ ɣöö ca ŋa̱c kɛn nɛnɛ, ɛ kɛn pua̱nykiɛn ca nuɔrɛ ca kɛ luɔ̱ŋ kɛ humiliate. Mi ca yiɛn ni kuäär ca yiɛn ni Riek Machar, kä ca yiɛn ni Puɔt Kaŋ, ca kɛ yiɛn ni naath, kä bi nuɔrɛ, ca nuɔr, cɛ nyɛ nuɔr cɛ humiliation cɛ nhɔk. Nuɔr kärɛ humiliation kärɛ ni nhɔk. Yɛn ja̱a̱ŋ buɔɔr, nuɔr kärɛ humiliation kärɛ ni nhɔk. Nuɔr ŋot ɛ bum as nuɔr, kä ŋot ɛ nhɔk rɔ. Nuɔr cä rɔ lo̱k, cäŋ cia nɛn kɔɔr rɔɔdɛ, nuɔr ba kɔk yio̱k ba kɔk guɔ̱r. Nuɔr ŋot ɛ kärɛ ni kɔ, kɔanɛ ni te kɛl kɛl kiɛn kɔn derɛ kɔ, cɛ rɛ mɔ dee kɔ yɛn ja̱a̱ŋ wä bä. Message mɛ kuël ɛ wä kä nuɔrɛ diaal, liɛŋɛ jɛ gɔaa message ɛ bɛ lar, after duɔl ɛ ci ja̱a̱ŋ duɔl, message dan mɛ, ɛ duun dan nɛnɛ. Mɛnɛ yɛn ji̱ French, thank you so much. Message mɛ, wɛ kä kɔn, ji̱ Europe diaal cɛ ner, message mɛ wɛ kɔn diaal kɔn nuɔrɛ. Ko̱r nan in te min te rɛy, min ci Gaaguaŋ waŋ kä cɛ waŋ ma Gaajiö, cɛ kɛ waŋ Gaaguaŋ kɛnɛ Gaajiö, cɛ kɛ waŋ kɛn diaal. Banɛ jɛ ŋa̱c ɛn wun ɛnɛ ko̱r mi waŋ ni dho̱r, ɛ ko̱r mi jiɛ kä ŋotdɛ, tekɛ ko̱r. Kä kɛkɛ mɛr wiɛ ɛn Gaajiö kɛ Gaaguaŋ kɛkɛ mɛr bä raap bikɛ wiɛ. Ɛ jɛn ɛ ca lan ɛ cieŋ dan wä thi ram la wiɛ. Te ni kɔn ko̱r. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Guaŋ kɛnɛ Kiir kɛ Guaŋ kɛnɛ Jiök community. Ɛn wun ɛnɛ kɛkɛ ben kɛ bɛ wiɛ ni kɛn. Ca bum lɔc jiɛn ca ŋa̱c kɛn ca na waŋ. Cäŋ nɛ rɛth moc cɛ guic nɛ ni jɛ kɛn. Rɛwdɛ mi dɔ̱diɛn banɛ before those message banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dämandan ni rɛth moc kɛ ɣöö cɛ gua̱n cɛ lath. Kɔn la gɔaa ni nuɔrä banɛ kɔn däl thidan banɛ jɛ thop. Dämandan kɛ nyimandan mi ci raan cɛ tɛɛr riek kä canɛ jɛ nɛn banɛ kɔn däl thidan banɛ jɛ thop. Cɛ ɣöö rɛth moc ɛ honorable no. Ɛn ɛ nuɔr mi cɛ nɛn mi cɛ tɛɛr raan mi ci yiëëdɛ jiɛn kɛ ca lär ŋɛ ɣöö ŋa̱k ci gua̱a̱r yiëëdɛ jiɛn kɛ ci nyimaar yiëëdɛ jiɛn kɛ ci maar yiëëdɛ jiɛn lazim. Bä cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛn ni mɛ kä nɛn. Kɛ sometime di bä nɛ raan cɛ rɔ moc kɛ mi car kä ciɛ ŋäc ɣöö tɛkɛ riɛk. Kä ciɛ dɔw pɔr jiö nɛnɛ läni ŋä riɛkdu. Lakin kɛ ɣöö rɛth moc cɛ lat kä social media ci gua̱n cɛ tɛth, kɔn diaal ban te kɛɛl kɛ rɛth moc. Ɛn Guaŋ Kiir kɛnɛ Jiök Kiir, bɛ jiök congratulation kɛ ɣöö wä karɛ wiee, cɛ wä kui̱c, cɛ wä ca nɛnɛ ni wä nɛnɛ duɔɔr bɛ jɛ. Cɛ wä kuec kɛ jɛ duɔɔr bɛ jɛ jiɛkɛ. Cɛ wä ca nɛnɛ kɛn Gaajiök, kä ca nɛnɛ kɛn Gaaguaŋ wä duɔɔr cɛ cu puɔ̱ny ni, lakin duɔɔr mi cɛ wiee bäl. Duundan kɛ ja̱ŋ ɛmɛ cɛ wiee cɛ bäl. Koran kɛ ja̱ŋ, mal ma di̱i̱t bok nyari, mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ nyabuɔ, mal ma di̱i̱t nyabuɔri, mal ma di̱i̱t lɔŋ. Duundan ɛmɛ, Cɛ ko̱r cɛ wiee cɛ bäl dunan kɛ ja̱ŋ. Cɛ wiee cɛ bäl ca nɛn ni te kɔn kuanɛ jɛ ka̱n kɛ wiee kɛ wä dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r derɛ duɔ̱ɔ̱r derɛ dee duɔ̱ɔ̱r derɛ rɔ change, but cɛ wiee cɛ bäl. Ɛ jɛ nan ci gua̱ŋ kɛnɛ jiök ca lɔ jiɛ rur kɛ kɛ wiee walɛ mɛ kɛnɛ pan. Cäŋ ci bi di guiy social media wiee kɛ duel lɛ lakin ca ŋa̱c wä ko̱r. Ko̱r la näk ni wunä kä näk gaat kä ni wä man ni wä ya ite ko̱r. Thank you Gua̱ŋ Kiir kɛnɛ Jiök Kiir. Thank you so much kɛ wundɛ nɛ kɛ lɔ yun jal. Cia tɛɛr jɛ lap ko̱r. Manɛ gan, manɛ Gua̱ŋ kɛnɛ manɛ Kiir kɔn ti thi̱n kä social media kä ti kɔn ba ŋä liŋ piny. Cɛ jiön nɛ tɛ luay mi di̱i̱t kɛ wundɛ nɛ ko̱r ko̱r. Wundɛ nɛ ka kɛ lɔ yun jal kɛ lɔ yun pa̱a̱r. Cia käp ni jɛ wä nɛnɛ a ko̱r. Jiök kɛɛliw bɛ jal kɛɛl. Ɛ cäŋ ca bi da̱a̱n kɛ tɛk ɛ ciɛ nyɔŋ ŋuɛc jɛ wä la pek mi la pɛn ɛ pek mɛ ko cäŋ nɛn dɔw mi ca yɔr la tɛk gua̱ la pɛn ɛ thi̱n. But ba wä ciɛ nyɔŋ wä kɛ diaal. Na ci buni mi la babä kɛ babä kɛ ko ŋa̱c jɛ wä kɛ diaal kɛ cieŋ kɛ riɛm. Thilɛ ram mi dhiri jiɛ rɛy Gaa-jiök nan te riɛm golä mi ci maar kɛ ram te rɛy Gaa-jiök diɛn kä thil ram ti jiɛ rɛy Gaa-guaŋ mi ci maar kɛnɛ Gaa-jiök kui̱ mi ni maar naath. So maar kɛ jäl kɛ kɛɛl, ni̱th kɛ kɛɛl kɛ ji̱ cieŋ kɛɛl. Mɛ cɛ kɛ jiɛ ca lɔ jiɛn bum kɛn. Thank you so much kɛ ɣöö cia lɔ jiun cia yɛ bum. Message wathin go̱rɛ wä kɔn diaal kɔn wä rɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ Friday kɛ dirɛ kɛ Thursday ɛ lap wä run ɛmɛ. Go̱rɛ bia pal yɛn diaal, yɛn män diaal kɔn tɔ ti tiakä lac ni bia pal. Bia pal wun bia Kuoth bia thiec mɛ dee te kɛ nuɔrä dee kä mɛ humiliate mɛ leader kä mɛ ɛŋu. Bia banɛ Kuoth banɛ jɛ thiec kä banɛ jɛ thiec kɛ tɛth lɔaac cuɔn jɛ thiec kɛ yath lɔaac. Kä mɛ li̱w gaat kɔ kä li̱w dɔŋ kɔ kä waŋ kɔ kɛ mɛ yɛ Kuoth ji̱ni banɛ Kuoth ca banɛ jɛ thiec juɔm mɛ purarɔ banɛ thiec. Kä ciɛ ɣöö ja̱ŋ cɛ thiec Kuoth bä nuɔ̱ɔ̱rä kä mɔ yio̱, lakin thiec ni Kuoth kä ɣöö mɛ riɛk ɛmɛ mɛ ci ni te run kɛ jɛ mɛ. Banɛ thiec ci mi danɛ ci nyɛrɛ mëë ca mualkiɛn yiath piny. A jɛn ɛ ci tekɛ ni dhɔl ɛ tëë kɔn te yi bɛ jɔɔy ɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛn puɔ̱t jani kä gar mɛ car jani ɛn pal ɛ dan cuɔl a buɔ̱n nɛnɛ mi ya pal. A dɔŋ thilɛ solution. Ɛn solution ɛ kiɛn ɛ jɛn ɛ ci gar ɛ kulɛ jɔɔy ɛ pal. Gar ɛ cikɛ jɔɔy kɛ ɣöö nɛnɛ bakɛ nyuɔth ja̱ŋ lɔɔr nyuɔth kɛ ja̱ŋ kɛ ɣöö cia pal yɛn män cia mualkun yiath piny. Yɛn män diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti liɛŋɛ wiɛɛ kä liɛŋɛ wiɛɛ gankun cia mualkun cia kɛ yiath piny. Kä ɣöö mɛ tuɔɔkɛ Kuoth ɛ liɛcɛ. Mëë cɛ jiö yɛn nyiee ma diaal kɔn ci ji̱ dapä. Yiath mualkun piny palɛ. Nɛnɛ mɛ ci ben kä kɔnɛ kä dääk naathɛ ɛ kɔn a rɔɔdiɛnɛ. Ɛmɛ go̱o̱r ɛ pal cɛ pal go̱o̱r. Rɛwdɛ min dɛdiɛn mi kulɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ kɛ message. Ɛ wä yɛn nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn te rɛy cieŋ. Ɛ ruun mi lɔ rɔɔdɛ ɛ ruun. Derɛ ɣɔk nä ruun, ruun dee ɣɔk nä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw. Ruun dee ɣɔk nä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw. Ruun ɣɔk dee kɛ nä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw. Ɛmɛnɛ Friday morning, Friday morning kɛ nanɛ wä kä makamɛ. Nɛy te cäŋ derɛ ɣɔk nä. Nɛy ti kɔn te cäŋ rɛy ji̱ käny mi tɛkɛ yaŋ mi ŋot, kä mi tɛk yaŋ mi ŋot kä Pangak, kä mi tɛk yaŋ mi ŋot kä Bentiu, kä mi tɛkɛ yaŋ mi ŋot rɛy lɔkä. Derɛ ɣɔk derɛ kɛ nä. Yɛn ɛ kɔn te cäŋ kɛ Friday morning ni mi̱rä, kɛ Friday ni mi̱rä, ɛ kä ɣɔw ni baath, derɛ ɣɔk derɛ kɛ nä. Derɛ Kuoth ta̱th derɛ thiec. A yɛn rɛy ni te rɛy lɔkä, ram mi thiec kɛ biɛ dee kɛ nä dee ɣɔk naŋ, dee ɣɔk naŋ ni kɛ wäär, ni kɛ ruun kɛ wäär, dee na wä thar bikɛ dee ɣɔk dee kɛ wä nä ruun. Yɛn ɛ kɔn thiec kɛ ram mi ci thiec kɛ biɛ ruun, dee raan derɛ yaŋ nä derɛ wä nä, cäŋ nä ni dɛl. A ruun bi duɔɔr ladhim ni tia cäŋ ni wä liɛŋ a jɛ ma thiec ɛmɛ. Na duɔɔr kɛ Friday morning ni bakä. Cäŋ ni na dɛl kɛ ni ran ni palɛ a jɛ ni mi thil ji̱n dɛl na palɛ a. Mi thil ji̱n dɛl go̱r palɛ a bi ŋuɔ rur kɛ rur kɛ dirɛ kɛ Friday morning. Kɛ na ni wä dulä. A cäŋ thil ji̱n dɛl. A jɛ ŋuɔr palɛ a kä ci mi ti kɛ dɛl ŋuɔr dɛl kɛ mi ti yaŋ na yaŋ. Ladhim go̱r ni wä Friday morning. Bɛ la riɛm kä kɔn kɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö nɛ te kɔn ɛ ja̱a̱ŋ ɛmɛ ka̱n ɛ jɛ na riɛm cɛ bi thuɔ̱k. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ ɛ jɛ la riɛm. A cäŋ maari kɛ kɛ, maari kɛ kɛ, kamdan kɛ ja̱a̱ŋ na̱n ɛ jɛ ŋɔa. Ɛ la wä kamdan kɛ ja̱a̱ŋ kɛ luk ɛmɛ kɛ Friday. Bɛ thuɔ̱k mi cɛ thuun luk ɛmɛ kɛ Friday, mi wa nyɔk kɛ naŋ nhiam mi luk ɛmɛ. Ŋut rɔɔdɛ wä kamda kɛ ja̱a̱ŋ a jɛ la ni ji̱n Kuoth ni biɛ rëë kärɔadɛ. La wä ko̱r a bi bɛnɛ biɛ rëë ni Kuoth ciɛ bi rëë raan. Kɛ nanɛ det kɛ nanɛ kɛ ma palɛ anɛ kɛ wä ko̱r ɛmɛ bi ben kä kɔn kɛ ja̱a̱ŋ wä ɛ Biɛ da̱a̱n Kuoth ciɛ bi da̱a̱n raan, ciɛ bi da̱a̱n cäŋ däär kä ciɛ bi da̱a̱n wäär. Biɛ da̱a̱n Kuoth Nhial. Ko̱r ɛmɛ a jɛ nak kɛ ŋɔa cäŋ naan ni jɛ pɛlɛ ni cäŋ naan ni jɛ det kɛ naan ni jɛ ɣɔk. Yɛn ɛ kɔn in tia̱a̱ raar luaŋ ɛ pal palɛ kui̱ kä ɣöö ko̱r ɛmɛ a jɛ la ko̱r ma. Mi ɣöö la ko̱r ɛ puc ɛ cɛ nhɔɔŋ jaŋ ɛ wä bi na nyieny ɛ puc cɛ rɛ mɔ cɛ nhɔɔŋ jaŋ ɔ. A jɛ la ko̱r mi gɔaa. Dee ji̱n ma kuac ka̱n ruac kɔn ji̱ kɛ juɔ̱ɔ̱mɛ. Lakin ka i̱ yɔr kä kä nɛ kuk nɛ go̱o̱k cieŋ nɛ go̱o̱k nuɔr ka lakin kɛ Friday morning ni mi̱i̱rä. Yath a ɣɔk na ɣɔk yɛn nɛy ti kɔn tia̱a̱ cieŋ yɛn di̱t cieŋ nuɔrä na ɣɔk. Kɛ Friday morning na ɣɔk yɛn nuɔr diaal na ɣɔk. Ji̱ nuɔr mi ti kä America mi ti kä Australia. A cäŋ wänä na dɔɔr kɔn kä Australia la wä na la wa det wä kɔ wia ŋuɔr dɛl. Yɛn community ma bia dɛl bia ŋur dɔɔr bia wä dɛl mɛ cakɔ ŋur ji̱n Kuoth. Lɛl ni jɛ kɔn diaal. Lɛl ni jɛ cieŋ ti kä America mɛ. Kɛ Friday morning alɔŋ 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 alɔŋ. Dee na ŋur kɛ det kɛ dee na ŋur kɛ det kɛ pɛlɛn kɛ dee na ŋur kɛ ɣɔk. Cu ji̱ cieŋ nuɔrä go̱o̱r na ɣɔk kɛ Friday morning go̱o̱r na ɣɔk. Yɛ ji̱ cieŋ nuɔrä mɛ wi̱i̱ thin a yio̱w di kɔakɛ kɛ community mɔ. Kɛ ɛn payɛ mɛ kɛɛliw go̱o̱r ni bar ɔ moc kɛ cäŋ kɛl mɛ ba ɣɔk na thi̱n kɛn a det mi wee thil wä ka lɛl kɛ Friday mɛ. Go̱o̱r ni rɔ cäŋ mi gɔaa mi bia kueŋ lät mi yɛn wä diaal yɛn di nuɔrä ma dir man. Go̱o̱r cäŋ mi gɔaa mi bia det bia kɛ ŋo̱o̱r thi̱n kɛnɛ ɣɔk kä bia det ɣɔk bia kɛ ŋo̱o̱r kä bia Kuoth ba yɛ thiec. Dee ci kam nan kɛ ja̱ŋ. Thilɛ mɛ biɛ nyɔk kɛ thilɛ mɛ biɛ nyɔk kɛ ŋa. Kam dan kɛ ja̱ŋ thilɛ mɛ biɛ nyɔk kɛ ŋa. Kɔn wänɛ wal mi ca mi ci duɔɔr mi cɛ na gäc cu puɔ̱ny nath ɛ bec ɛ puɔ̱ny nɛ nath. La nak kɛ jɛ ɣɔk. Rɛy nuɔrä duɔɔr mi cɛ puɔ̱ny na cop cɛ puɔ̱ny na cop ca guiy ɛn cäŋ a juey. Cäŋ a ni juey in juey mi cɛ puɔ̱ny na cop mi da̱a̱ rɛy nuɔrä la nak kɛ jɛ ɣɔk. Ni juey in juey. Mi cɛ puɔ̱ny na cop in juey mi bi na bi rɔn walɛ mɛ cɛ puɔ̱ny na muc kɛ juath. Ɛ jɛ nak kɛ ɣɔk la nak kɛ jɛ ɣɔk. A cäŋ thi yaŋ biɛ na dɛl bi dɛl mi ŋɔa biɛ wä go̱o̱r biɛ na Kuoth bi Kuoth jiɔk ruɔ̱n walɛ mɛ gat kä ci puɔ̱nykiɛn bɛy ɛlɔ̱ŋ. Bi wee ruɔ̱n walɛ mɛ ci puɔ̱ny na bɛy Kuoth ɛ Kuoth ɛ ci puɔ̱ny na cikɛ bɛy cäŋ thilɛ ji̱n ɣɔk ba na dɛl. Bi rɔm ni kɛ dɛl mɛ bi na bi ŋo̱o̱r bi wä ruɔ̱n walɛ mɛ jɛ lɛ thil puɔ̱ny na jɛ lɛ thil puɔ̱ny na juey mɛ. So kɔn lath ni nɛy ti la lath ni thuɔɔcda la lät kɔn ɛ kueŋ ni jɛ nhiam. Ɛ jiɛn dee lar yieen nɔnɔ. Lɛl ni jɛ kɔn diaal. Lɛl ni jɛ kɔn diaal. Lɛl ni jɛ wun ɛnɛ go̱rɛ wä ti̱ti̱ banɛ kɛ lath ni kɛ lät kɔn ti ɛ wal. Kɛrɛ lar ɛn Kuoth ca jɛ näk ɣɔk kɛrɛ lar ɛn Kuoth ca cuɔr ɣɔk näk. Nɛ Kuoth cɛ wee mɛ ti kɛ duee noni palɛ adu biɛ bɛ lɛl ba bɛ nä. Kä kärɛ guɔk kä kärɛ lar in Jesus nɛ cɛ ben cɛ tëë kɔn biakä päl nɔ. Kuoth cɛ lar wä bakɛ wä nɛn ŋuɔ̱tkun bikɛ la thuɔɔk. So yes, ji̱ ram mi guic jɛ wä palu ɛ biɛ kueŋ kä wä nɛnɛ biɛ kueŋ kä Jesus. Ɛ kɛ wä Jesus nɛnɛ ɛ bɛ blood ɛ bɛ wuc. Please pali ɛ kueŋ kɛ palu mɔ pal kɛ ji̱ mɔ. Mɔ pali ni wä nɛnɛ ɛ pali kɛ pala ni wal mi la pal kɛ nuɔnɛ wal, please pali kɛ jɛ. Kä mɔ pali kɛ pala cɔrɛ. A ji̱ raa luaak Kuɔth cu nɛy ti kɔn ti ŋuɔk kɛ ti ŋuɔk kɛ ɣɔk ti kɔn nak kɛ ɣɔk cu kɛ gɛw. Kä lar kɛ la diɛn la lar kɛ kɛ ni wal. Cu kɛ gɛw ni raan jɛ ci cuŋ a gɛ ni raan kä kɔn. Ɛ raan jɛ la dun mi nan guiy mi dee nuɔrä tëë. Bɛ guiy jɛ wä ji̱n pali kɛ pal luaak Kuɔth kɛ wä nɛ nɛ nuɔrä bikɛ tëë pali. Mɛ ji̱n kɛ sis. Pali mɛ guiy jɛ wä nɛ nɛ Jesus bɛ tekɛ luaŋ kɛ bɛ nuɔrä bɛ kɛ wi̱i̱ rɛy kä mɛ please. Käm ni mual kɛ piny bi pal. Ca gak thil ram gak kɛ raan thil ram mi jiök raan ji̱n ɛn gua̱a̱t ti thi̱n ɔi ɛ cɛ nuɔ̱ɔ̱r dee luä ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r dee nuɔ̱ɔ̱r luä. Ɛn ɛ mɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ dee nuɔ̱ɔ̱r luä lɛ ni jɛ. Pali kɛ pal ɛ guiy mɛ dee nuɔ̱ɔ̱r luä ɛ ji̱n nɛ nɛ pal luaak Kuɔth pal Christian please pali kɛ jɛ. Ɛ ji̱n ɛ pal ɛmɛ bɛ la pal ji̱ cieŋ nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ wal mɛ ci na loc ni pal mi la pal ni kuth la pal ni kuth ni kuth ca. Ni kuth ca ma jɛ la pal kɛ ni jɛ mi ci na loc thi̱n please wä thi̱n. Ɛn ɛmɛ guiyi. Kɛ ɛn jɛn pay ɛmɛ kɛɛliw pay wäl ɛmɛ kɛɛliw mi can tuɔɔk wal ɛmɛ kɛɛliw jɛ la pal. Nɛy ti kɔn ni thäk ti kɔn ni Christian ti kɔn la thäk ɛ tɛmɛ ni kɛ pay kɛɛl ni kɛ cieŋ kɛɛl ɛmɛ wal ɛmɛ ɛ wä nhiam thäk ɛ kä palɛ. Thäk ɛ kä palɛ. Ɛ tɛmɛ ni cieŋ wal ɛmɛ ɛ thäk ɛ kä palɛ. Yɛn wärä diaal nɛy ti kɔn tɔ Christian. Lɛl jɛ kɛ duɔ̱p Christianity nɛy ma nuɔ̱ɔ̱r ma Jewish bä lɛl kɛ duɔ̱p Jewish. Ma ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ma raan cieŋ lɛl kɛ duɔ̱p cieŋ. Ma ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ma ŋäth nɛ Ŋundɛŋ lɛl kɛ duɔ̱p Ŋundɛŋ ma ŋäth nɛ Mamɛth lɛl kɛ duɔ̱p Mamɛth ma ŋäth ma ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ma dee nuɔ̱ɔ̱r tëë ɣɔ̱. Pali kɛ jɛ. Ɛn ɛmɔ ŋäth mɔ pali kɛ jɛ. Ɛ jɛn message in dee bi lan ni jɛ lɔŋ kɛ wä nɛ pal nɛ kɛ ti kɔn ti guic kɔn kɛ. Ɛ jɛn message in ben ni jɛn kɛ nyɛn pay mɛ kɛ liw. Lɛl ni jɛ la pay pal kä banɛ thɛɛ kɔn diaal. Lɛl ni jɛ la pay pal kä banɛ thɛɛ kɔn diaal kɛ wä nɛnɛ. Cɛ wä banɛ kuth banɛ jɛ thiec cɛ go̱r. Ŋa̱cni jɛ kɛ ko̱r bum kɔn, ŋa̱cni jɛ ja̱ŋ cɛ kɔn puɔt, ŋa̱cni jɛ thi ram puɔt kɔn, but kueŋni pal kueŋni jɛ nhiam. Pal kueŋni jɛ nhiam. Cɛ bä lɔŋ walɛ lay. Kueŋni Kuoth, kueŋni jɛ nhiam. Pal kueŋni jɛ nhiam. Banɛ pal, banɛ kueŋ nhiam. Kuoth dan, Kuoth ca. Kueŋni jɛ nhiam. Walɛ mɛ wä nhiam. Thekni kɔn diaal. Mɔyɛ ŋa kɛtha, mɔyɛ ŋa star ji̱ Australia. Mɛ ci star a kun jɔc ji̱ Australia, mɔyɛ ŋa star. Kɛ run waŋ kä yɛ dhɔrun. Mɔyɛ ŋa kɛ star ji̱ Australia. Kɛ run waŋ dhɔrun, cäŋ dä dhɔrun. Ji̱ Mɛrkɛ mɛ thiaŋ, mɔyɛ ŋa kɛ star, thi ram bi wä yɛ tɔ̱ i̱ cɔr ni. Mɔyɛ ŋa kɛ star, kä mɔcɛ ŋa kɛ tham. Thi ram bi mɛr wä yɛ tɔ̱ i̱ ka den tɔ̱ aŋ ka yɛ mɔc kɛ tham, kɛ den tɔ̱ aŋ ka yɛ mɔc kɛ star, ɛ wä ta tɔ̱ i̱ mi nan. Thi ram ti tɔ̱ i̱ kɛ ji̱ Africa ti tɔ̱ yɛ. Ŋa̱c jɛ ji̱ Ethiopia la ŋuan ɛ kɛn mi cikɛ ni yɛn da min. Thi ni ti ŋuan ti bi gui. Ŋa̱c jɛ wä yɛn ji̱ Australia bia gui. Kä yɛn ji̱ Mɛrkɛ mɛ bia gui. Cɛ kɛ nɛn, Nyalɛw cɛ inɛn, cɛ inɛn, Nyajuɔk kumɛ cɛ inɛn, yɛn garɛ diaal. Thank you. I will drive safe, Thomas. Ba drive safe, thilɛ mushkila. I'm driving safe. Kuoth a thin, bɛ ŋä gaŋ Kuoth Nuɔrä, bɛ ŋä gaŋ, bɛ wee mä gërɛ kä Kuoth Nuɔrä, bɛ ŋä gaŋ. Bä wee kɛ mä jalä. Ca puth dɔŋ Nuɔrä diaal. Cɛ nɛnɛ, cɛ mɛ tuɔɔk ɛn accident yɛn tuɔɔkɛ. Ɛ ruɔn walɛ mɛ kɛ run diaal ti mɛ bɛ tɛ accident bi tuɔɔk diɛw jɛ bä tɛ rathin. Kɛ ɣöö ca ŋä puth ɛ dɔŋ Nuɔrä diaal. Mä nuɔ dɔŋ ti a thin diaal a pal kɛ ciötdä ni. Ka yɛ ŋa̱c ɛn wä nɛnɛ ɣä mi wee tuɔɔk ku lɛm ni ɣöö ci raan dee wee ci duɔɔr dee tuɔɔk. Cɛ rɛ mi thi ram dee wee cɛ dee li̱w ɛn pal na kui̱ di li̱w lakin, I'm blessed. I'm blessed kä community dä, I'm blessed. Na community dä, ca ŋä blessed kɛn, especially dɔŋ Nuɔrä. Ca ŋä blessed kɛn, and I'm happy. Tɛl lɔcä kɛ lɔŋ dɔŋ diaal, dɔŋ Nuɔrä diaal, tɛl lɔcä kɛ. I'm really blessed, and tɛl lɔcä kɛ nhök nhɔk kɛ nɛ ŋä cie marä ni community Nuɔrä. I'm blessed, cɛ dee mɛ ruwen ɛ nɛ ti diaal ti tɛmɛ, ɛ tɛmɛ bi tuɔɔk, ɛ tɛmɛ bi ŋä jiɛ, ɛ tɛmɛ bɛ lɛl nɛnɛ mɛ dual kɛ jɛ, thi mɛ dual kɛ jɛ. Kɛ community dä, ja thin cuŋ ɛ jɔwdä, mɔyɛ ŋä kɛ tham, cie marä cuŋ kɛ jɔwdä, tɔ diaal bi ben tɔ, bi cie marä, bi kɛ gui, bi nɛ kɛ däk kä pany nɛ kɔ kɔn cie marä, mɛ dee ŋä jiɛ, ba kɔ däk kä pany nɛ kɔ kɔn cie marä. Amen, Nyajuɔk, thank you, thank you, thank you, Nyacen Juɔk, thank you, thank you. Thank you. Man kɛ wä ji̱, thank you. Ŋa̱c jɛ nɛnɛ mi bakɔ däk Sarah mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ Sarah Peter. Wi̱i̱ mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ ŋa̱c jɛ ti̱ti̱. Kä ti banɛ däk kä pa̱nyni, cikɛ nyiram kɛl. Ɛn wun nɛ raan bi ji̱ cie muɔr cuɔ̱ŋ ji̱ kɛ Rebecca. Ma kuac mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa bi cie muɔr cuɔ̱ŋ ji̱ kɛl mɛ ni Kuoth la liŋ jɛ la cuŋ ji̱ kɛl. Cä dual kɛ ŋa̱th jɛ wä ta̱a̱ ni di buɔ̱m buɔ̱m di cɔal i̱ Nuɔrä. Mäni buɔ̱m pal kɛ pal kɛ lany kɛ pal na ni kä Africa kɛ män Nuɔrä. Mi jiö mäni kɔn pal kɛ lany mi bikɛ jiɛ dikɛn ni ti pal kɛ lany ti bi pal ɛ gɔaa la jiö kɛ män Nuɔrä. La jiö män Nuɔrä kɛ la jiö pal kɛn kɛ lany bikɛ jiɛ. Jiɛn dee lar yɛ wä ŋän I'm blessed kɛ wä cie marä. Kɛ nɛy ti ma Kuoth ŋa̱th Kuoth ɛ kɛn kɛ ma ko̱r ŋa̱th kɛ ni kulɛ buɔ̱m kɛ nɛy ɛ Kuoth. Ni bum kɛ nɛy ɛ Kuoth. Ci nɛy bum män mi la ruacɛ mi ruacɛ kɛ wun nɛ ti jɔk kɛ naath. Mi ti jɔk kɛ naath cä ruacdɛ luɔ̱ŋ. Mɔyɛ ŋä kɛ tham. Jɔk kɛ mi ti la naath cä ruacdɛ luɔ̱ŋ. Mɔyɛ ŋä kɛ star. Thank you so much. Mi ti jɔk kɛ mi ti la naath cä ruac cä dɛ luɔ̱ŋ. Jɔk kɛ mi ti la naath. Ram mi ti jɔk kɛ naath mi ti jɔk kɛ cie man cä ruac la luɔ̱ŋɛ. Ŋän kɔn ɛ Isaac Gɔɔk kui̱ ruac. Kɛ wur cɔal ɛ Galuk. Kɛ Nyalɛlɛ. Kɛ Nyandɔw. Kɛ Gai Thoŋ, ɛ lap Gai Bol Thoŋ. Kɔn gaat diaal kɔn ruac kɛ social media ti nhɔk kɛ Nuɔrä, ŋäcnɛ yɛ ɣöö Nuɔrä cuŋ kɛ nɛ jɔwda. Ci nɛ cuŋ kɔn kärɔ. Ci nɛ cuŋ kɔn kärɔ. Kä ci nɛ cuŋ kɔn ciɛ nyɛ ŋu. Ci nɛ cuŋ kɛ ram ɛ dhol cie nyɛ ŋu ci nɛ cuŋ nɛ cuŋ nɛ kɛ kɔn Nuɔrä. Kɛ te jɔk a tɛ naath. Te jɔk a tɛ naath. Cɛ kɛ nɛ Riek Machar mi la nɛn jɛ la wɛ guir a ŋäc jɛ tɛ naath Riek Machar. Cɛ kɛ nɛ la nɛn jɛ la nyuur a ŋäc jɛ tɛ naath. Mi nɛn jɛ Puɔt Kaŋ ŋäc jɛ ɣöö tɛ naath. Mi nɛn jɛ Gat Wec Lam Puɔc ŋäc jɛ tɛ naath. Mi nɛn kɛ gat diaal kɔn ca yɛn, Gat Michael ŋäc jɛ tɛ naath. Nɛn kɛ nɛy ti kɔn gat la nɛn kɛ kek mär wi̱i̱ kɛ mär kiɛn mär pɛn. Kuɛ ŋäc jɛ te jɔk yɛn tɛ naath. Mi wä la kur ba tɛɛr kä mi wä la ruac ba lat kä mi wä la pal mi pal a kuth tha̱a̱ŋ ni pal a kuth. So Nuɔr ɛ community mi bum mi gɔaa. Mi la mi cuɔ̱ŋ kɔɔru mi Nuɔr cuɔ̱ŋ kɔɔru ci thil mec kɛlɛ. Lakin mi a ilo̱o̱ Nuɔrä ti kɛ mec kɛ rɛy tekädu. Mi a ilo̱o̱ Nuɔrä liŋɛ gɔaa ni walɛ mɛ. Mi a ilo̱o̱ Nuɔrä ti kɛ riɛk rɛy tekädu. Mi a ilo̱o̱ Nuɔrä ti kɛ riɛk rɛy tekädu. Ɛ jɛn ɛ ku Kiir lɔ lac ni cu. Mi nɛn ɛ Kiir wä lac wä Kiir wä Kiir lac ni cu. Ɛ wä ci Nuɔrä gaak kɛ jɛ. Thilɛ kuäär mi ya mär jiäk kä Africa i̱ cu lac gɛr Kiir Mayardit. Kiir lac cu kɛ ci Nuɔrä gaak kɛ jɛ. Kiir lac cu kɛ i̱ dɔŋ Nuɔrä cikɛ pal kɛ kui̱dɛ ca pal wä Kiir mɛ näk naath. Kiir mɛ jɛ jiäk duunɛ. Ɛ jɛn ɣöö jɛn kuɛ ci cuɛ lac ni cu. Lac cu kɛ cɛ gaak kɛ Nuɔrä. Kɛ mi gaak Nuɔrä bi cu lac yɛrɛ Kiir. Mi yi gaak kɛ Nuɔrä ci bur nyieny Nuɔrä bi cu lac yɛrɛ Kiir Mayardit. Cu bikɛ lac bikɛ thɔaar nɛ kɛ ban thulondu. Mi yi gaak kɛ Nuɔrä bi cu lac yɛrɛ Kiir Mayardit. Jɛ lar ji̱ gɔaa gar maar kɛ nyimaar. Mi wiɛ gaak kɛ Nuɔrä bi dɔp kɛ gaak gi̱n wi̱n kɔn gaak kɛ Nuɔrä. Bi raan cu lac yɛrɛ Kiir Mayardit. Jɛ lar yɛ gɔaa. Bi raan rɔ kui̱ yɛ lac cu yɛrɛ Kiir Mayardit. Mɛn yɛ gaat dɔŋ ti kɔn tiakä South Sudan ti ruac yɛn. Tha jiɛk yin kɔn bia Nuɔrä kueth. Wuni bi raan cu lac yɛrɛ Kiir Mayardit. Bi raan cu lac yɛrɛ Kiir Mayardit jɛ lar yɛ. Thank you, thank you. Thank you. Bi Kuoth i̱ cuɔp kɛ mal. Jɛ lar yɛ gɔaa. Sarah, thank you, thank you, Sarah. Bi raan cu lac, jɛ lar yɛ gɔaa, bi raan cu lac. Bɛ cɛrɛ Kiir Mayardit. Jɛ lar yɛ wä dit kɔn cuɔ̱ŋ a dhith Nuɔr di lo̱ Nuɔrä against Nuɔr. Bi raan cu lac yɛrɛ Kiir Mayardit. Nɛn a Kiir lac cu, cɛ cu lac lɔ Kiir lac cu ku cɛ kan i̱ jɛ. Kɛ mi ka Nuɔr bi cu lac. Lar ni jɛ yɛ mi ka Nuɔr bi cu lac ni cuŋä. Ci cu lac nyuur la lac cu ni cuŋä. A jɛ lar yɛ gɔaa. Mi yi gaak kɛ Nuɔrä bi cu lac ni cuŋä. Ci cu lac nyuurä bi cu lac yɛrɛ Kiir Mayardit. Mɛ wee gaak kɔ bi cu lac yɛrɛ Kiir Mayardit jɛ lar ji̱. Liɛp nɛ Bol Mel. Ɛn ɔ ja thar la guɛ dee jiɛ lac. Liɛp la guɛ nɛ Bol Mel. La guɛ jɛ nɛ Bol Mel dɔ̱ŋ cal cɛ la nɛ. Nɛ Bol Mel la guɛ la jɛ la cɛ ŋɔ cɛ pan ca thurɛ. Diɛ wä jɛ cɛ tɛm i̱ yɛ da. Nɛ Bol Mel nɛn jɛ mɔ tɛm i̱ yɛ da. Nɛ Bol Mel mɔ nɛn jɛ yɛ biɛ dɔ cɛ tɛm i̱ yɛ da. Cuɔ la guɛ lɔ nɛ ciö thɔn ba lo̱k ko cɛ gaak kɛ Nuɔrä te nɛ mi yɛ da. Cuɔr kɛ la guɛy mi nan jäl kɛ lɔɔr cikɛ jɛ lɔɔrä. Palun yɛn män, palun yɛn Nuɔrä cɛ wä lɔɔrä. Wɛɛ kɛ wä tɛkɛ mä lɛ rɔɔdɛ. Palun cɛ la wɛ lɔɔrä. Tɛkɛ mä lɛ rɔɔdɛ tɛkɛ mä la jɔc thi̱n. Mi wä dɔp kɛ Nuɔrä. Ji̱n wä Nuɔrä mɔ di̱i̱t mɔ ti kä South Sudan mɔ ji̱n kueth Nuɔrä mɔ. Bi cu la yɛrɛ Kiir Mayardit. Bɛ i̱ moc wä dɔɔr mi wä cuɔ̱n yɛrɛ Kiir Mayardit jɛ lar ji̱. Liɛp ni jɛ pay mɛ ti ba cu la bi ŋuan jɛ bi la kiɛ kärɔ. Mɛ thɔr kɛ ni ɣä bia ba kɛ thɔr ɛ ŋuan ti la ikɛ cu. So jɛn ba bi lar yɛ ba bi jiɔni yɛn ni ti pay mɛ kɛɛliw. Pay mɛ jiɛ ɛ emotion, pay mɛ ŋar na kɛ lɔjan, ŋar na kɛ cara kɔn, guɛc kɛ kɔn ɛ jiɛk. Go̱o̱rɛ wun ɛ nɛ. Go̱o̱rɛ wun ɛ nɛ banɛ pal. Go̱o̱rɛ wun banɛ pal. Pay mɛ. Pay mɛ go̱o̱rɛ pal. Jɛn dee lar yɛn i̱ diaal mi ti cäŋ na yaŋ na dɛl ti dɛl luäŋ na palɛa mɛ ci luäŋ kɛ na ɣöö go̱o̱rɛ biɛ na biɛ kam Kuoth Nuɔrä. Kuoth ɛ ca Nuɔr. Kuoth ca, Kuoth nhial biɛ kam jɛ. Biɛ kam jɔw, bi jɔw Nuɔrä bikɛ thiec kä ɣöö jɔw kumɛ la bot ken nɛ tɛm la nak kɛ jɔw. Jɔw tëë nak kɛ 2013 banɛ kɛ nak ɣɔk. Jɔw tëë nak kɛ 2016, 2015, jɔw tëë waŋ kɛ kɛ last month banɛ kɛ nak ɣɔk. Banɛ kɛ jɔw guɛc jɛn tëë jaŋɔ. Mɛ di̱n ɛ Kuoth diɛn mi te kui̱ riak kɔk kɛn kä Nigeria kɛ te kui̱ riak kɔk kɛ da̱k kɛ Nuɔrä kɛn jakɛ Nuɔrä kɛ kɔk Nuɔrä rɔ̱diɛn. Mɛ tekɛ kuth bia no̱o̱ŋ kɛn kä Nigeria. Ca wä no̱o̱ŋ kɛn kä Congo. Ca kuth bia no̱o̱ŋ kɛn ca no̱o̱ŋ South Sudan ca no̱o̱ŋ mɛ kuth India nä. Kuoth Nuɔ̱ɔ̱rä lenyɛ kɛn kuth diaal tɔ. Kuoth ɛ ca Nuɔ̱ɔ̱r Kuoth ca. Lenyɛ kɛ ti diaal kuth diaal ya no̱o̱ŋ tɔ. Mɛn i̱ wä lɔc Nuɔ̱ɔ̱rä kuäär Nuɔ̱ɔ̱rä kä social media. Gak Nuɔ̱ɔ̱rä kä rɔ̱diɛn. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä kä rɔ̱diɛn. Jɛn politician kä rɔ̱diɛn. Mɛ jɛn Kuoth ɛmɔ ni a no̱o̱ŋ ɔ. Mɛ tɛ puɔ̱ny Taban kä jɛ loc puɔ̱ny Taban. Mɛ tɛ puɔ̱ny Par Kuol ɛn Kuoth mɔ jɛ loc puɔ̱ny Par Kuol. Gua̱n jieenä mɔ go̱o̱rä bi Nuɔ̱ɔ̱rä kuɔth mɔ näk Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ jɛ loc ni puɔ̱nydɛ. Jɛ la cu yɛrɛ Kiir Mayardit. Jɛn dee lar yɛn ɔ. A pal kɔn. Kɔn diaal, kɔn diaal banɛ thɛɛ kɛ pay mɛ. Banɛ thɛɛ kɔn diaal kä banɛ pal. Kä ŋuɔ̱n a banɛ ruay. Banɛ pal kä ŋuɔ̱n a banɛ ruay. Cä ruac bi ka̱p cuɔ̱ŋ, but every time bɛ la baba thir yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä wee cia pal. Kä cia ɣɔ̱ŋnä, cia detnä, cia pɛlɛɛnä, mi tɛ pɛlɛɛn mi tɛ ji̱. Nän yɛ Kuoth ca Kuoth Nuɔ̱ɔ̱rä. Nän yɛ jɔw Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn ɛ ca pär kɛ näk ya riɛm yɛ wuɔth piny, ma män di̱t ya riɛm yɛ wuɔth piny. Na Kuoth thilɛ cieŋ ɔ ka näk raan ɛ jaŋ ɔ kä kɔn. Jɛn i̱ ben ŋä ram bap kuën yɛ. Luk ganä cɛ mi ŋäc yɛn ɛ ca kap kä Friday. But from today ɛ wä pɛn ni kɛ Friday, ɛ wä bäl Friday mani ciaŋ. Can duth pal kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä kä banɛ Kuoth a lan tɛth luaac kä wun ɛnɛ. Nɛ wä cikɛ jɔɔy ɛn garä bä lan Kuoth tɛth luaac kä wä cikɛ jɔɔy. Kä nɛ wun ɛ kɛn ɛ ɛn kiɛ diɛn bɛ thuɔɔk cäŋ wɛ thuɔɔk ni jiäk bɛ ŋotdɛ. Banɛ Kuoth la tɛth luaac kä wun ɛnɛ. Am dhil a ci nɛ kɛ kɔn ɛn mɛ bi lɛ tuɔɔk bi nɛ lɛ nyuɔth kɛn ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ buɔɔr. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ, ɛ jɛn wun nɛ kɔn palnɛ, kä yɛn ɛ mual kɔn piny, kä thiec nɛ Kuoth. Ŋa̱c jɛ lar kɛ jɛ män, ŋa̱c jɛ lar kɛ jɛ män Nuɔ̱ɔ̱rä tamam. Di män ni di kɛn ŋa̱c jɛ lar kɛ jɛ kɛn. Dɔ̱ŋ thilɛ män tɔ̱ ŋuan, lakin män wun di lar jɛ kɛn. So thilɛ wunä. Lakin wun dakɛ, wun ti kɔla tekɛ la̱a̱c ti pal kɛ män kɛl ŋa̱c jɛ dakɛ. Lakin män ca bi ɛn kueŋ pal ɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bi ɛ thun ɛ pal kɛ ɣöö kɛn man ɛ dapä. Ŋa̱c ɛ, ŋa̱th ɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn man ɛ dapä. Ca kueŋ pal ɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn man ɛ dapä. Kɛ ɣöö kɔn wunä bä ca ruac kɛ yɛ cäŋ kɛl. Ŋa̱cnɛ rɔ̱dan ɛ wun ɛnɛ. Canɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Cäŋ nɛ Kuoth bɛ liŋ nɛ wi̱i̱ aman cɛ wi̱i̱ dan bi liŋ kɔn wunä. Bɛ liŋ nɛ jɔw man kɛ ɣöö te wun nyin ŋuan kä kɔn. Ruacɛ ji̱n rɛy pany. Kä cɛ ilä thuɔ ɛn i̱ cia kuën ɛn jɛ nyɛn bɛ wä nyɔk kuën ja̱ŋ. Ruacɛ ɛn jɛ rɛy pany ɛn jɛ wur ɛn i̱ cia kuën ɛn jɛ jɛn bɛ wä nyɔk kuën ja̱ŋ. Kual rɛy pany jɛn wä ja̱ŋ luɔ̱c thok kɛ jɛ nyi but guic nɛ luɔ̱c kɛ thok. Kä social media bikɛ jɛ kɛ wun wärä kɛ diaal. Nɛ ti kɔn luɔ̱c kɛ thok kä Clubhouse te ban video mɔ luɔ̱c kɛ nɛ walɛ kɛ wun wärä kɛ diaal. I'm telling you honestly, kɛ wun kä tekɛ raar. Ŋuan ɛ wun ɛ wun wä ti kɔn te raar kua ja̱ŋ luɔ̱c thok kɛ kɛn. Ŋuan ɛ wun wä ti kɔn te raar luɔ̱c kɛ ja̱ŋ thok. Mɛ nɛ rɛy thɔŋ mi tekɛ wun ɛ nuɔrä ti luɔ̱c kɛ ja̱ŋ thok kɛ kɛn. Ka cieŋ nuɔrä mi luɔ̱c thok ka ɛn mɛ jek mi luɔ̱c ja̱ŋ thok kä Clubhouse kɛ social media ka ɛn jɛ. Lakin mɔyɛ ŋa kɛ thäm, thank you so much, kɛ ciaŋ mɔyɛ kɛ thäm, kɛ ciaŋ mɔyɛ kɛ star, ci lɔcɛ tɛth kɛ yɛ lɔŋ, bä jiɔni yɛ, ba nyɔ luc yɛ, ɛn nɛ pay palä. Yɛn gaat Ji̱käny, bi mal Kuɔth bɛ tɛth kɛɛl, gaat Jiö, kɛnɛ gaat Guaŋ ti kɔn in ca dhɔr yɛn, ca böö lɔŋ, bi Kuoth Nhial bɛ tekɛ yɛ kɛɛl. Bi Kuoth Nhial bɛ guic, Kuoth Nhial bɛ gaŋ bɛ ti kɔn i̱ ci duɔth, bɛ kä gaŋ bi ni ti kɔn tɛ buɔt, ti cɛ waŋ ti tɛ buɔt, bi Kuoth Nhial bɛ buɔtkiɛn jakä, bi buɔtkiɛn bikɛ puɔl. Thim banɛ wi̱can kueŋ thi̱n, thil luɔ̱m banɛ nyɔk guɛy raar guɛy ni Kuoth. Thil luɔ̱m banɛ nyɔk guɛy raar guɛy ni Kuoth dan. Nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛn wal, kä luɔ̱m ɛ go̱r kä British, kä luɔ̱m ɛ go̱r kä Italy, kä luɔ̱m ɛ go̱r la go̱th, la thiec ni Kuoth luɔ̱ŋä, Kuoth moyɛ kɛ buɔ̱m. Jɛ la thiec kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ wal. Ni mëë nyieny na, cä ŋuɛ nyieny na kɛ Liŋlith, la thiec ni Kuoth moyɛ kɛ buɔ̱m. Kuoth luɔ̱ŋä. Kuoth luɔ̱ŋä kɛ luɔ̱ŋä luɔ̱ŋä dee jiöni ti jɛ la thiec kɛ ni jɛ. Kanɛ mɛ ri wä mun, wä nyuun nhiam ran. Ɛ wä bɛ kɔn wä moc duɔ̱ɔ̱p banɛ wi̱i̱ nhiam ran bɛ kɔn wä moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cäŋ nɛ Italy kɛ British, kɛ French, kɛ any country. Kɛ nuɔ̱ɔ̱r America mual nhiam ran. A cär mi a lar ɛ Jesus mëë jiɔ Cɛytan, cär a bi kam mual nhiamdu kɛ ɣöö nɛnɛ derɛ kam mual nhiam Kuɔth in cak na kärɔadɛ. Kɛ a jiɔ Cɛytan ji̱n bi rɛ kam mual nhiamdä, a bi kam nyin wee muɔ̱ɔ̱n diaal. Cɛ Cɛytan jiö mɛ ɛn jɛ nɔnɔ cär a bi kam mual nhiamdu, ɛn dee kam rɔ mual nhiam Kuɔth. Nuɔ̱ɔ̱r cär a bi kam mual nhiam ram, bɛ rɛ kam mual nhiam Kuɔth kärɔadɛ. Thil ram bi nɛ lip, ram ci nɛ go̱l lo̱w bi nɛ moc kɛ mäc lo̱w bi nɛ moc kɛ dɛy lo̱w bi nɛ luɔk kɛ ŋu ɛ ruacdu, bi Kuoth Nhial bɛ nɛ luɔk. Bi nɛ rɔ kam mual nhiam Kuɔth, nhiam Kuoth Nhial. Ci dee rɔ bi kam mual nhiamdu. Mɛ kuun ɛ wä dɔŋ nɛ nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ ben kä ŋä, ɛ nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ ri̱i̱ŋ kä ŋä, ɛ nuɔ̱ɔ̱rä baŋä bɛ lip ɛ kɛn, ji̱n country mɔ, ɛ ji̱n Uganda, ɛ ji̱n Kenya, ɛ ji̱n Ethiopia, ɛ ji̱n ŋa. Mɛ kuun ɛ wä bi nuɔ̱ɔ̱rä bi kam mual nhiam, thil nuɔ̱ɔ̱rä bi rɔ kam mual nhiamdu. Nuäär, biɛ luäk kɛ ɣöö ciɛ nhɔk kɛ ɣöö ca jiök Kuoth ɛ luɔ̱ɔ̱r nuäär. Kuoth mɛ wä rɔ, wä lɔc bunyna, Ba Nuɔr lɔ kuth mi wä lɔ jala bɛ Nuɔr lɔ kuth wä wä dhɔr lɔ kawai bɛ Nuɔr bɛ kɛ luä. Thil ram banɛ lim ba rɔ bor kam piny nhiamdɛ ba rɔ kulɛ wi̱i̱ nhiamdɛ thil kɛ jɛ banɛ wi̱i̱ nhiam Kuɔth. Thil ram banɛ wi̱i̱ nhiamdɛ banɛ wi̱i̱ nhiam Kuɔth kɛ rɔadɛ. Waŋä di̱t waŋä kɔn te ya̱r ɛmɛ banɛ wi̱i̱ nhiam Kuɔth kɛ rɔadɛ jiɛn kɔn in bɛ te ya̱r ti bɛ kɛ luɔc jɛn. Thil ram banɛ kɛ ɣöö mi cɛ thil raan wi̱cu ji̱ raan mi ci nyin ku diaal ji̱ tɛ̈r rɔ mi ci ŋuan bi wi̱cu biɛ riɛl Kuoth. Wi̱cu biɛ riɛl Kuoth. Kä bi ŋuɔ̱t nyieeny kɛ na ci ko̱r ciɛ bi ka cuɔ̱ŋ wi̱cu bi ciɛ la gat Israel. Gat Israel a nyieeny kɛ na ca rɔ käm piny nhiam ran kä thiec kɛ ni Kuoth ɛ kɛn kä nyieeny kɛ na jɛn ci buŋ kɛ kɛ. Gat Israel a thiec kɛ ni Kuoth ɛ kɛn kä nak kɛ Kuoth ɣɔk ɛ kɛn kä nyieeny kɛ kɛ ɣöö Kuoth ko̱r mi nyɛ tɛɛr kɛ ɣöö bi nɛ tɛɛr ji̱ Kuoth ɛmɛ tɛɛr kɛ jɛ tɛɛr na Kuoth tɛɛr na kɛ ɣöö Kuoth tɛɛr thi̱n. Ci na tɛɛr kɛ ɣöö tɛɛr ram bi rɔ ka̱m mual nhiam nɛ now. Ci nɛ rɔ käm piny nhiam mual nhiam ran kɔn Nuɔrä. Ɛn ni nhiam Kuɔth kärɔadɛ. Dhɔl Nuɔri kɔn ya̱ri ji̱ kɔakɛ naath ɛn ni dhɔl la tɛn ni kɔakɛ naath ciɛ wä thilɛ naath. Dhɔl kɔn ya̱ri ji̱ kɔakɛ naath palɛ kɛ bi Kuoth kɛ guic. Dhɔl kɔn ya̱ri ji̱ kɔakɛ naath palɛ kɛ bi Kuoth kɛ guic. Kä mi tɛ duɔ̱m banɛ jiäkni kɛ yes. Banɛ kɛ wi̱i̱ rɛydan ko cɛ lar Kuoth tëë du yat du kɛl ɛmɛ. Mɛn jɛ dee no̱ŋ dueer ŋuɔ ŋuan ɛ wä bi wä ro̱o̱ nhial la bi yɛn ŋuan. Cɛ wä yet kudan dhiec ɛ ti yat ɛmɛ mi no̱ŋ ɛmɛ cakɛl ni la bi wä gɔny ɛ ji̱ no̱ŋ ɛ ji̱ ri. Yat ɛmɛ woc cɛ ŋuan ɛ bi wä ro̱o̱ nhial ti yɛt ɛ ŋuan ɛnɛ. Ko wä ro̱o̱ nhial ti yat kɛl ɛmɛ mi jiɛk ɛ cɛy mɛn jɛ ni pen ji̱ wä ŋuɔ ɛ ko bi kulɛ gɔaa. Nɛy ti kɔn in ji̱ lat ɛ Nuɔrɛ jiɛk. Mɛ kɛn ɣöö ni nɛnɛ banɛ kɛ woc kɛ ɣöö banɛ kulɛ gɔw, banɛ kɛ woc banɛ kulɛ gɔw. Cäŋ tääk kɔn kɛɛl ɛ community banɛ kɛ woc banɛ kulɛ gɔw. Ɛn ram mi kɔn Nuɔrä ba ciötdɛ gɔr, ciötdɛ bɛ tekɛ bok ba woc kɛ ɣöö bi Nuɔrä bi kulɛ gɔw. Thilɛ mi jamɛlɛ kɛ ɣöö Kuoth cɛ na jamɛlu. Kä ram mi ŋäth Kuoth cɛ na jamɛlu. Ram mi ŋäth Kuoth kɛ yiëëdɛ cɛ na jamɛlu. Ram mi ŋäth Kuoth cɛ na yɛ kɛ jamɛlu. Ko̱r ɛ ko̱r, ruac ɛ ruac, kä mɛ ci ben ɔ jɛ wä na wä thi̱n. Ci nɛy na bi mu jamɛlu. No, ca bi jɛ. Thil ram bakɛ jamɛlu. Mi nɛn kɛ gat kɔn bum kɛ la nööŋɛ bia kueŋ rɛy thiec jiɛn i̱ nyi di ciet ti kɔn kärɛ kɔn tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ tɛkɛ vice president mi ba mu humiliate kɛ humiliate ci nan kärɛ kɔn tuɔɔk. Tuɔɔk kɛ jam buɔɔr. Kärɛ kɔn tuɔɔk rɛy ja̱a̱n kä kärɛ kɔn tuɔɔk rɛy Nuɔrä. Bɛ bä tuɔɔk kɛ jam buɔɔr. Kä ba kɔn luäŋ. Ba kɔn luäŋ kɔn Nuɔrä. Mɔyɛ kɛ final thumb, mɔyɛ kɛ thumb yɛ Nuɔrä diaal. Mɔyɛ kɛ thumb. Friday ba kɔn live. Cɛ kɔ bi lath. Friday yɛ nan ba kɔn live, cɛ kɔ bi lath kɔn Nuɔrä. Cuarɛ guic nɔ bi nɛ kueth, ɛ kɛ bi nɛ wiee, ɛ kɛ bi nɛ aga, ɛ kɛ wee cia kɔ humiliate, no. Cia bi jɛ yɛn jam buɔɔr, cia bi jɛ. Bia duth in te ni bia kit, but bia wiee run. Yɛn ja̱a̱ŋ buɔɔr bia duth in te ni bia ki̱i̱t, bia duth, bia ka̱c, bia ŋu lɛl, bi ɛ lɛckun diaal bikɛ te raar kɛ riäŋ yɛn kɛ wen ɛ nɛn dhɔrun cia wä täth ni cɔal ɛ Gumbɛ cia wä täth, cia täth ni cɔal Numili, cia täth ni Cɛrkat, cia täth ni duɔ̱ɔ̱p Uganda kɛɛliw, cia Uganda nööŋ, cia rɔ gaŋ kɛ Uganda. But kɔn gaŋ kɛ rɔ kɛ Kuoth, cakɛ rɔ gaŋ kɛ Uganda. Cieŋ cia rɔ gaŋ ɛn dup inan duɔ̱ɔ̱p Uganda mi nan cia rɔ gaŋ thi̱n. Ŋuɔ̱t ɛ gaŋ nɛy rɔ kɛ Kuoth, ci nɛy rɔ gaŋ kɛ Uganda, kä ci nɛy rɔ gaŋ kɛ ɛn raan, gaŋ nɛy rɔ kɛ Kuoth. Kuoth da jɛn gaŋ na kɛ rɔadɛ. Ci nɛy rɔ gaŋ, ci nɛy rɔ gaŋ kɛ ɣöö ɛ tɛkɛ jiɛɛran bi nɛy rɔ gaŋ bakɔ nyuuth thok ciëën ɛ bɛ nɛy kulɛ gaŋ cia bi jɛ. Ŋotdɛ ba yɛ wä ka̱m raan ɛn thok nyaŋ. Nyaŋ ŋäcnɛ inäkdɛ. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä nyaŋ ŋa̱c kɔ näkdɛ jɛ lar ɛ yiëë gɔaa. Yɛn jam buɔɔr. Ti cia rɔ cia jiɛɛn. Yɛn ŋäc yɛn, ŋäc yɛn ɔ cäŋ ci rɔ wä bo̱o̱r dee wä jiɛ buɔɔr. Ŋäcnɛ thil ram dee jiɛ buɔɔr. Ŋäcnɛ yɛ wä bo̱o̱r cäŋ ci na wä thi̱n dee pany thil ram dee wä jiɛ buɔɔr. Ŋäcnɛ yɛ. Gua̱c ya tɔ̱ thi̱n ŋäcnɛ yɛn jam buɔɔr. Cuɔr bi di kui̱c nɛ guɔ̱ɔ̱r kɔ yɛ. Gua̱c cia tɔ̱ thi̱n yɛn jam buɔɔr ŋäcnɛ yɛ. Amäni cieŋkun kä Kinyɛ ŋäcnɛ kɛ. Amäni gua̱c ti kɔn ya tɔ̱ thi̱n. Kä rɛy Kinyɛ kɛɛliw ŋäcnɛ kɛ ɣel ni kun ma ma̱r ya ta̱th ya kɔa. Ŋäcnɛ kɛ cuɔr bi di kui̱c nɛ. Ta̱a̱ kɛ am ni mɛ gɔaa kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋäcnɛ kɛ nyinkun diaal yɛn ja̱a̱ŋ. Especially ja̱a̱ŋ buɔɔr ŋäcnɛ gua̱thkun diaal. Cuɔr a rɔ mɛt, nɛ dɔŋ cia na wän kɛ pɛl. Ɛ jiɛ jäŋ, ɛ bur jäŋ ɛ ca ɛ lak, bur jäŋ ɛ te pany ci nɛ la. Bur jäŋ ɛ ci nɛ la kɔ ri̱c ɛmɛ. Ca kɔ la, män ɛ män kɔ ca kɔ la, ɛ bur jäŋ ɛ kɔ ri̱c ɛmɛ ca kɔ la, ŋa̱c kɔ tɛ̈ɛ̈n kun diaal. Cuɔr a bur kui̱ nɛ tɛ̈ɛ̈n kun yɛn ja̱a̱ŋ. Thilɛ bur jäŋ mi ca wä ca la, ci nɛ la bur jäŋ ya kɔ la, ya kɔ la, ya bua pak. Raan ci rɔɔd nyɔk kɛ mer ca wä tɔŋ mi yal bur jäŋ ya la kɛ kac. Bur jäŋ in ɛ la. Rɛy jäŋ in ɛ la, rɛy dɛ, rɛy lɔaacdɛ la tɔ̱ nyin kɛ thi̱n ya kɔ la kɛɛliw. Raan ci na mɛ tɛmɛ tɔ̱ kɛ ja̱a̱ŋ, ɛ ja̱a̱ŋ män ɛ duɔlɛ kiɛn ŋäc nɛy kɛ. Män ɛ duɔlɛ kun yɛn ja̱a̱ŋ ŋäc nɛy kɛ. Ti duul yɛn kɛ derɛ wä ken ɛ bor wä la. Ɛmɛ tɛ tɛ anɛ kun ŋäc nɛy derɛ wä ken ɛ bor wä la. Dee nɛ nyɔk mɛn ni cia liŋ ɛ Nuɔ̱ɔ̱r bia nyɔk mɛn ni ca wä tɔɔk bor mi tɔɔk ja̱a̱ŋ ria ti a cap yɛn jäŋ ŋäc nɛy pɛlkun. Ŋäc nɛy pɛlkun. Jɛn dee lar yɛn ɔ watdɛ thi̱n. Can duth thi̱n ɛ thil rɛydɛ päl nɛnɛ. Thil rɛydɛ päl. Nuɔɔr la dieth ɛ wäth, bi wäth ɛmɛ thil, bi wäth ɛmɛ ben, bi wäth ɛmɛ thil, bi wäth ɛmɛ ben. Nuɔɔr cɛ cieŋ kɛ wäth kɛl ni mëë ben ɛ määr, Nuɔɔr cieŋ kɛ wäth kɛl. La jɛ wäth ɛmɛ bi wäth ɛmɛ jɔɔy. Kä Nuɔɔr cieŋ kɛ ciek kɛl mɛ bum, la li̱w cieŋ ba cieŋ bum nyɔɔ dap. Nyɛ Nuɔɔr dap kɛ ni ciaŋ dap kɛ wun bä dap kɛ mɛ ni bä buɔ̱mɛ kɛn. Nuɔɔr kärɛ thuɔ̱k. Cia kɔ bi, cia bi lo̱ŋ bia ŋar kɛ lo̱c kɔ, bia ŋar kɛ emotion ɛ kɔ, ba kɔ wiɛɛk, ɛ ba Riɛk Macar nɛn tɛk ɛ kec, ɛ ba kɔ wiɛɛk, ɛ ba kɔ te, ba kɔ ku, ɛ bi lo̱c kɔ ku wä piny, ɛ ba ku bi lɔc a ku li̱w, ba kɔ wee ca kɔn, ɛ ma ci te ni Riɛk Macar yɛn, ɛ ma ni raan dee yɛn, no, cɛ raan dee yɛn. Ŋäcnɛ ɣöö mɛ cɛ ram kɛl jiɛn ɔ jiäk ni jɛ, kä ŋot ɛ ba kɔ wur kä ba kɔ ka̱m raar. Bakɔ wur kä ɣöö bɛ bɛ raar, bɛ raar kɛ ruac, bɛ raar duɔ̱p cia go̱o̱rä bɛ bɛ raar gat mɛ car kä bi bɛ raar nɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋni. Ken ëë kɛ lo̱o̱ mi la ŋäc yɛn ni wal ken mi la gak ni kɔrɔ ci nɛ lo̱o̱n wä now. Ken ëë kɛ lo̱o̱ gat. Bia kul nɛn in te di mɛ ɣöö gat ken ëë kɛ lo̱o̱. Bia kul ŋa̱c in te di ɣöö gat ken ëë kɛ lo̱o̱. Mä tɛkɛ ram mɛɛdiɛ mi mɛr kɛ yɛ kɛn ɛ Taban Dɛŋ ɛn ɛ Par Kulɛ ɛn gat rɛ thikɛ naath ɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱r thikɛ naath Nuɔ̱ɔ̱r gat tekɛ naath kɛ Nuɔ̱ɔ̱r gat kɛ gat Nuɔ̱ɔ̱r dieth Nuɔ̱ɔ̱r manɛ kiɛ Nuɔ̱ɔ̱r dieth kɛ Nuɔ̱ɔ̱r guanɛ kiɛ Nuɔ̱ɔ̱r ci nɛy kɛ bi pal yɛ ɛ den ɛ pal jaŋni. Liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ diaal. Ku yɛn ŋäcni ŋäc yɛn thok Nuɔ̱ɔ̱rä kä ba nyuɔ̱th yɛ ɛ Nuɔ̱ɔ̱r di kɔn ɛ nhɔak kɛ wun nɛ ɛ ba thok ja̱a̱n ɛ ba la̱th yɛ. Mɛr kɛ yɛ gat mɛ ca̱r cɛ thil naath, gat mɛ ca̱r thil raan, ɛ wur in cɔal ɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ thil raan, ɛ wur in cɔal ɛ ŋa̱th thil raan, gat wee duel thil raan ka yɛn ɛ. Finally, muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm ko̱r naan te rɛy mi te rɛy lɔkä kɛnɛ ga wäär kɛ nɛɛma bo̱o̱th dhɔl cikɛ lɔw. Ko̱r naan te ka̱m mi lɔkä kɛnɛ ga wäär kɛ nɛɛma bo̱o̱th dhɔl ti a jur ɛ kumɛ liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa cikɛ lɔw. Nɛy ti naŋ kɛ ɣɔ̱k gan wäär kɛ nɛy ti ca kɛ nɛɛma bo̱o̱th dhɔl ti ca moc yio̱w ni kä Jubɛ. Wɛ a naŋ bia kulɛ ja̱ ja̱wu bɛ kä kumɛ ca kɛ moc yio̱w Riɛk Ga̱a̱c Kok kɛnɛ ji̱ kumɛ. Ma bo̱o̱th dhɔl kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok ca tha̱a̱ŋ lɔɔkä ti kɔn thil lɔc ca kɛ moc kɛ yio̱w. Ɛ wɛ a nyieenyɛ kɛ ga wäär ɛ kɛ ɣöö ci ma kuac ɛ cɛ bi wä dirɛ bi ma kuac kulɛ luny jɔw ci ma kuac cɛ bi wä Makal. Ɛ kɛ mɛ a rial kä kɛ tet yɛ liɛŋɛ jɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä. Cikɛ lɔw, cikɛ lɔw diaal. Nɛn dɛ liɛŋɛ jɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä diaal cikɛ lɔw ti kɔn inaŋ kɛ ɣɔ̱k cikɛ lɔw diaal. Kɛ ni diaal jur ɛmɛ bo̱o̱th dhɔl kä ca jur ɛ wur in ca lɛ ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Kɛ ni diaal jur wɛ a naŋ ɛ ɣɔ̱k ɛ kɛ ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱rä ti̱ti̱ bi ma kuac bi kul luny jɔw bi ga wäär bi ba ko̱r ɛmɛ dee kapɛ ga wäär ɛ ba kulɛ päl kɛnɛ lak. Ko̱r ɛmɛ dee kapɛ ga wäär lak ɛ ba kulɛ päl kɛ ni diaal jur ɛ kɛ liɛŋɛ jɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä diaal share jɛ video mɛ. Liɛŋɛ jɛ, liɛŋɛ jɛ kɛ ji̱ dhun yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Mi kuth Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kɛn Nuɔ̱ɔ̱rä kɔn te kä Jubɛ ca yio̱w no̱o̱ŋ ɛ kɛn ca na kɔɔk kɛn yɛn wiakɛ wiaa bia wä kɛ te bia kɛ wä naŋ. Cikɛ lɔw, cikɛ lɔw diaal. Cua lɔw bap. Thilɛ lɔa mi la, thil lɔa mi kuël. Lɔa mi kuël thil kɛ jɛ. Jɛ la̱rä yiëë gɔaa. Lɔa mi mac ji̱ tɛth in thok lɔa mi kuël. Lɔa mi kuël mi ɛ ben lɔa kumɛ nɔnɔ. Mi cia lɔa mi kuël ni lɔa kumɛ low. Lɔa wur mi bum mi guëth mi la bɛ kä ji̱ kɛ cäŋ däär. Lɔa ŋäc ram inan la nyieeny jɛ lɔa cɛ nyieeny kɛ däman. Thil lɔa mi nyieeny kɛ däman. Nɛ lɔw ca la kap kɛ mut kärɔ̱diɛn. Thil lɔa mi pär ɔ ko̱r kɛ däman. Thilɛ lɔa mi pär ɔ ko̱r kɛ däman liɛŋɛ jɛ gɔaa cikɛ lɔw. Ti kɔn kɛ rɛy a jur ɛ kumɛ cikɛ lɔw kɔn, cikɛ lɔw kɔn. Raan ci bi wen nɛnɛ nan ni te rɛy gan wäär kɛn ci ɛ ko̱r ŋa̱c jɛ ci na nyieny. Lɛ lo̱w ni bɛ la lɔŋ ɛ ko̱r ŋa̱c jɛ ci na nyieny ɛ puc. Lakin kɛ nɛ kumɛ nɛ ja̱a̱nɛ ti kɔn ya moc yio̱w ɛ ma bo̱o̱th dhɔl kä ca kɛ moc yio̱w ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok ɛ kɛ wee wee a nyieny ɛ kɛ ga wäär. Ɛmɛ ca rial kä kɛ tet cuɔr a wä thi̱n yɛn ɛ diaal palä jɛ. Cäŋ ciɛ liŋ run ci thur ni kɛ nɛn pälä bi ni ji̱n. Bi Kuoth Nuɔ̱ɔ̱rä jɛ guic. Cäŋ ciɛ nɛn pälä bi ni ji̱n bi Kuoth Nuɔ̱ɔ̱rä jɛ guic. Kɛ ɣöö yath kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä jɔw kɛn. Lo̱kɛ ni dee ma kuac dee wä Makal. Go̱o̱rä ni ma kuac bɛ luny jɔw kɛ dee bɛ kul bi Nuɔ̱ɔ̱rä kul bɛ yiëth kärɔ̱diɛn. Ɛ mi la̱rkɛ ɛ kumɛ kä lärä Bo̱o̱r. Lärä gaarä Bo̱o̱r kɛnɛ gaa lɔkä ti kɔn te kɛɛl kɛ Bo̱o̱r kä Jubɛ. Cuɔrɛ wä thi̱n yɛn diɛ yɛn i̱ diaal pal ni jɛ. Mi cɛ tuɔɔn tɔɔt ci na dee kuɔth ɔ cärɛ kɛ mëë ci na dee kuɔth rɛy lɔkä mëë ca ka̱p cuɔ̱ŋ lɔw. Yɛn ka wäär kɛ lɔw ka̱p jɛ cuɔ̱ŋ ɛnɛnɛ. Ka wäär ŋa̱c ɛŋɔa kɛ lɔw ti ŋa̱c ɛŋɔa ka̱p jɛ cuɔ̱ŋ ko̱r ɛmɛ. A ci duɔth nɛn di duɔth piny walɛ ti kɛnɛ run kɛ muɔlɛ ka̱p jɛ cuɔ̱ŋ ɛn juɔmɛ. Juɔmɛ jɛ ɛ thi ko̱r mi nyakɔ liɛŋ kä ɣöö a ci lɔw cikɛ jiɛɛn kɛ ci ka wäär cikɛ jiɛɛn. A jɛ thuk lar jɛ. Dit gan wäär ŋa̱c kɛ ruac kä dit lɔkä ti ŋa̱c kɛ ruac lar jɛ nɛnɛ bɛ thuɔ̱k. Cɛ mi go̱o̱r kamdun kam nan kɛ ja̱ŋ ŋot ɛ kä ni thuɔ̱k. Banɛ guic ni ja̱ŋ. Ba dee guic ni jaŋ. Jɛn di lar bi mal Kuɔth ti yɛ kɛɛl.